Bonjour. Alors, aujourd'hui, je veux vous parler d'un truc très très important. Au niveau, c'est pas juste la prise de son, mais on peut dire au niveau du métier de l'ingénieur de son. Alors, l'élément de base aujourd'hui, ou bien l'élément de base pour quelques séances de plus, la prochaine, Inch'Allah, c'est le câblage. Donc, c'est quoi le câblage? C'est quoi les connecteurs? C'est quoi la connectivité? Là, on va parler aussi des interfaces, la compatibilité des interfaces, etc. Bon, premièrement, on doit mettre les points sur les i sur un truc très très important. D'abord, quand on parle, euh, normalement on dit le câblage, c'est-à-dire il y a un câble, mais normalement, c'est quoi exactement la notion de câblage? C'est-à-dire la notion de câblage, c'est le fait de réaliser une connectivité entre deux interfaces, entre in et out bien sûr, deux interfaces pour faire transmettre quelque chose. Donc en câblage d'électricité, en câblage on peut dire même, on parle même même les canaux. Si on parle de faire passer les eaux, etc. Donc c'est le même principe, il y a câblage. C'est un élément, ou bien c'est un composant qu'on doit être capable de réaliser pour faire la connectivité entre deux interfaces. Donc pour faire la connectivité entre deux interfaces, il y a deux manières, soit par câble, soit sans, qu'on dit, sans fil. Mais le plus important maintenant, c'est qu'on doit maîtriser, c'est le câblage. Donc quand on parle de câble, automatiquement, je vais citer un exemple. Voilà, donc un truc simple. Bon, un truc simple. Un truc, pardon. Donc ça, c'est interface. Voilà. Donc automatiquement, je fais le lien entre les deux. Ça, c'est notion de câblage. Ça, c'est dessin d'un câble qui permet de faire qui fait la connectivité entre deux interfaces. On doit mettre les points sur les i. Voilà, le truc très très important. Que si j'ai ici par exemple in, c'est-à-dire interface in, c'est obligatoirement que je dois avoir ici out. D'accord? C'est-à-dire, ناخذ exemple مثلا ديال prise murale qui fait la distribution d'électricité. Imaginez عندي deux prises murales. واش ممكن نجيب كابل نبرونشي هنا ونبرونشي هنا شنو غيطرا؟ غيطرا un coup de circuit. Parce que c'est illogique. Une prise murale qui a tenu l'électricité, que je dois l'envoyer vers une machine à consommer de l'électricité. Et voilà, j'aurai le résultat. Télévision, PC, téléphone, n'importe. Alors, ici, c'est le même principe. Si j'ai ici la in, automatiquement, je dois avoir ici la out. Alors ça, c'est le câble. Et ça, c'est ce qu'on appelle les connecteurs. Voilà. Alors, en général, les connecteurs, c'est on trouve le mâle et le femelle. On trouve le mâle et le femelle pour qu'on soit capable de faire la connectivité. Pour avoir la connectivité, il faut avoir mâle et femelle. D'accord? Même si on prend par exemple prise murale c'est femelle. D'accord? Alors j'ai besoin, pour le brancher, j'ai besoin d'une tête, le connecteur d'une tête mâle pour avoir la connectivité. C'est bien. Donc obligé d'avoir mâle et femelle. D'accord? Et ici, bien sûr, c'est là deux interfaces entre l'in et l'out. Entre l'in et l'out, je vais vous citer exemple. Par exemple, supposons
Supposons j'ai ici lecteur CD. D'accord? J'ai fait la prise lecteur CD. D'accord? C'est-à-dire donc نحيد هاد lecteur CD. D'accord? نجيب هنا نجيب autre élément هنا. D'accord? Je vais l'appeler lecteur CD. Alors automatiquement, obligatoirement, madame عندي lecteur CD هنا إلا j'aurai besoin, c'est-à-dire le son qui est من lecteur CD. Donc pour moi ça c'est de out. Interface avec que tu connectes là c'est out. Alors obligatoirement l'autre machine اللي عندك connectée معها doit être in. Ça c'est la logique. Donc soit par exemple j'aurai graveur CD. D'accord? Soit système. Là, quand on parle de système maintenant, on parle toujours d'ordinateur installé via le logiciel. Pro Tools, Adobe Audition, ou bien les logiciels professionnels de la radio par exemple, tels que Dalet, WinMedia, etc. Donc système. Soit j'aurais à avoir enceinte, des enceintes, etc. Donc quelque chose qui va utiliser هاد out وغيدخل هنا le son. Donc ما يمكنش ندير الان avec الان. D'accord? Donc إلا درت الان avec الان بحال كنقول par exemple غنجيب un prise murale. Imaginez معايا un prise murale. D'accord? غناخد هذا مثلا prise murale. ياك؟ prise murale d'électricité hein. ياك؟ هذا un prise murale. ياك؟ وغادي نجي وغنحط aussi autre prise murale. ياك؟ تصور غادي ايماجيني معايا غادي نجيب كابل بيناتهم entre les deux comme ça. D'accord, un jib câble comme ça. Alors ça c'est illogique. Je n'aurais pas l'intérêt un coup de circuit. Voilà, les là mais يمكنش énergie avec énergie. Alors même principe pour le son. Donc c'est كناخد autre côté, le côté qui compte in obligatoirement l'autre côté qui compte out. Donc هذا principe ما نبقاوش نهضروا عليه ولا parce que حشومه نديرو شي خطا comme ça ونديرو هاد البرونشمون. Alors c'est pour ça شنو كيكون عندي d'accord شنو كيكون عندي كيكون عندي les interfaces ما بين الان والاوت كيكونوا محددينهم مع لو لا فيميل. On va faire un petit test. D'accord, on va faire un petit test. Donc ناخدو نشوفو par exemple lecteur CD par exemple Tascam هذا مثلا برو. D'accord, voilà Tascam Pro. Alors les images dialogue la connexion تقيلة. Je dois changer source de connexion.
Alors, donc on va continuer. Donc voilà, c'est un système pro. Donc pro, on va voir les images. Maintenant, voilà. Donc donc CD 1 CDI 01 Pro. Donc parmi les lecteurs CD les professionnels et tu utilises dans les studios, la diffusion, etc. Donc voilà, un exemple. Donc là, pour vous citer un exemple. Voilà, هذا غير lecteur CD donc ماشي graveur يعني في غير ما فيش الان في غير اوت. الوغ الله يخليكم تفهموا واحد القضيه ما كرهتكمش انا كنت تشوفوها معايا مزيان. ركزوا معايا تري امبورطون في هادشي اللي غنقول دابا. ليماج باش نكبرها اي فوالا. ركزوا معايا في لو سون الاوت توجور مال. الاوت l'interface out c'est toujours mal ou l'interface in c'est toujours femelle. Donc sens de l'électricité ديال لو سون اللي كيخرج من فعل ولا كتخرج الكتريسيتي كتمشي من المال للفيميل. داكور دونك الا رجعنا الانترفاس ديالنا نحاول دابا نحيد هادشي كامل وحطيت الليكتور سي دي ياك وفيه جوج ديال لي زانترفاس. داكور فيه جوج ديال لي زانترفاس هما هادو فهمتي هما هادو. دونك سي دي زانترفاس اللي هما هادو هما الاوت اوتوماتيكمون ملي غنبغي نجي نصايب الكابل هنا راه اوت. داكور يعني هذا غادي يكون مال 3 بوين جو دي و جو لو ريدي. داكور الوغ كيكون 3 بوين كيكون مال جو دي جو لو ريدي وإلا كان ان كيكون فيميل. داكور دونك ها ليكزامبل دونك هذا مال يعني الكابل اللي غيدخل فيه شنو خصو يكون فيميل. يعني كنولي ندير لا كونتينيتي في الاكستريم لان الكابل كيولي غير بحال لا كونتينيتي ديالو. داكور دونك كيولي هذا توجور الاوت مال جو دي و جو لو ريدي الاوت équivalent de mâle et l'in c'est équivalent de femelle. D'accord donc نحاولوا نشوفوا حنايا هذا جوست ليكتور سي ديالك. انا غنحاول نشوف غرافور تاسكام برو نشوف غرافور سي دي تاسكام شوفوا شنو غيعطيني. تاسكام فوالا هذا سي ان غرافور سي دي بروفيسيونيل تاسكام. دونك غرافور اوتوماتيكمون تيكون ليكتور يعني غتكون فيه الان والاوت. فوالا اي فوالا ها هو هاد الانترفاس واحد ام كي 1. دونك ها هو عطينا الانترفاس ديالو وي دونك فوالا غادي نشوف معاه. فوالا لاحظوا معايا ça c'est l'input. Alors l'input c'est toujours femelle ou l'output c'est toujours mâle. les 3 points هادو غادي نعاودو نشوفهم بعد ما نخدموهم. لاحظوا ال 1 2 3 جي ان دي. جي ان دي يعني هي لا ماس الهوت هي البوان شو كولد هي البوان فروid. داكور هذا برانسيب. الوغ ميم حتى في لي ديجيتال حتى الاي اس او بي نهضروا عليها اون ديتاي. هذا النيميريك انترفاس وحده كدير نيميريك نعاود نشرحهم بعد. دونك شنو عندي الانبوت الان توجور فيميل والاوت توجور مال. داكور فهمنا هذا البرانسيب. هذا البرانسيب لي كونيكتيفيتي اللي كندويو لهم بروفيسيونيل. الله يخليكم كندوي على هاد لي كونيكتيفيتي ما دخلتش معكم في هاد لي زيكسالار اكسيتيرا. سي اون اوتر فيلوزوفي. داكور سي اون اوتر فيلوزوفي نشرحوها من بعد. دابا حنا كندوي لكم على كونيكتيفيتي اكسالار اللي هي بروفيسيونيل. داكور الوغ بور هاد لي كونيكتور اون جينيرال اللي غنشوفهم معكم من بعد بالديتاي اللي هو البلو بروفيسيونيل اللي هو الاكسالار.
فوالا. هذا غنشوفو معكم اون ديتاي. هذا غندير لكم فيديو ديال كيفاش كندير الكابلاج، سيتادير غادي نجيب الفير اسودي ليتان اكسيتيرا ونصايب الكابل غيالمون كيفاش كيتصايب. نورمالمون ماشي كان خصكم تخدموا بيديكم، مي هنا ما نديرو سي الجائحه هي هادي. مي ان شاء الله لا طول الله في العمر بقينا اونصومبل لاني بروشين ان شاء الله راه نعاود معكم كاع هادشي غنديرو دي سيونس دو بلوس على ود هاد الكابلاج. تو سامبلومون شي حاجه اللي هي اوبليغاتوار. الوغ هادو سي الكابل بروفيسيونيل في لو موند. الله يخليكم هانتوما في بيان سور ملي كتشريه راه في لي كاتيجوري. ملي كتشري اون مارك بروفيسيونيل il est un peu cher مي كتكون سوليد. الوغ علاش هذا كيستعملوا بزاف؟ لا بروميير دي شوز كتشوفوا بانه الي بلاندي دونك كيتحمل الخدمه. الله يخليكم كيتحمل الخدمه. راه سي با راه جو بارل با هنا باش تحطوا لا ديفيرونس. راه جو بارل با كاميرا. كاميرا ما فيهش مشكل، عنده الكاميرا بلا فاليز ديالها كيجي كيحطها كيبدل لي زوبجيكتيف سامبل، عنده الرونينغ ديالو كلشي كيكون في لي فاليز ديالو. لو سون لا، لو سون راه كتخدم ما كاينش غير لي سون في لابريز في السينما ولا في نو. لو سون راه بليزيور دومين. تقدر تيكيبي انت ان ايفينمون بلي زيليمون سونور، كدوز لي كابل، الناس كتصيفط لك على لي كابل محطوطين اكسبوزيشنز بزاف ديال الاشياء. داكوغ دونك هادو خصهم يكون سوليد باش لا طاحت عليهم شي حاجه هذا يبقى. والبلوز امبورطون هو فيه هاد لو فران. هاهما شي كتلاحظوا كاين هاد لو فران هذا هو في التصويره بلو كلير. كاين هاد لو فران هذا ملي كتدخل المال في الفميل هاد الحديده هادي كتوحل في هاد لو تخو هذا شوغ دو فران. الوغ باش يتحيد كيخصني نورك على هنا، حيت ملي كنورك على هنايا هذا تيهبط. الوغ الا ما وركش امبوسيبل انهم يتفرقوا جوج لي كابل. داكوغ دونك سي تري امبورطون دو ترافايي هادشي هذا. سي ليكس على بيان سور عندك مثلا لي كونيكتور. كاين كونيكتور مثلا ار سي ا. ما كان في لا ريشيرش ما كنريشيرشيش بار سي ا مباشره. هذا كونيكتور اللي هو عندكم الحمار والابيض في الدار اكسيتيرا. حتى هو غنشرح لكم كيفاش كومون سا سباس خدمته. غنهضر لكم على كونيكتيفيتي سيميتريك اسيميتريك. هذا ملي غنبغيو نبحثوا عليه ديما ديروا كونيكتور ار سي ا تو سامبلومون باسكو ملي كتكتبوا ار سي ا مباشره كتخرج لكم الرجا. داكوغ رجا كلوب اتليتيك. دونك ديما كنديروا الار سي ا. كونيكتور عندكم سي كونيكتور جاك. نو سمح لي كونيكتور جاك مزحقه ليا الأ كونيكتور جاك لو فوالا كنتعاملوا غادي نشرحو حتى هو اون ديتاي ما كيتحطش اعتباطيا. دونك شنو معنيت هاد لي كولور اللي فيه؟ ديما كتلقاو هاد لي كولور نوار 1 2 3 اكسيتيرا. هذا دونك غنشوفو سا سير ا كوا. من بعد غنشوف معكم comment je peux faire les connectivités différentes jack vers RCA vers XLR, jack vers XLR. C'est compliqué un peu mais bon on va essayer de maîtriser tout هادشي ان شاء الله. donc malheureusement هاد l'équipement عندنا في ليكول كنا كنديرو به لي تي بي اكسيتيرا. شوفوا التيليكوموند ديالو هذا مي بون on verra ان شاء الله يدوز هادشي ونعاودو هاد. دونك لو بليز امبورطون دابا سي قراو لي شويه الله يرضيكم على لي كونيكتور. دونك لي كونيكتور تقراو عليهم عندكم الاكس ال ار في الار سي ا الجاك اكسيتيرا. دونك هاد لي جونغ دو كونيكتور الله يخليكم يحاولوا يتفهموا لي كومون سا سباس. دوزيام فيديو ان شاء الله غنشرح نهضر لكم على كل كونيكتور بوحدو. ومن بعد ان شاء الله جو في فير un TP vidéo. Je vais vous montrer comment je peux préparer le câble de A à Z. C'est-à-dire que je le câble qui est dénodé dans les situations possibles. Donc si vous avez des questions n'hésitez pas. J'espère que le tout est clair. Donc هادشي تخدم هادو بحال اللي كتشوفوا في هادو تيب دو كونيكتور سبيسيال. دونك هادشي كله سي ستيريو غنشرحو لكم اون ديتاي. كنخدمو بهم على حساب لي زيكيبمون على حساب هذا مي سي تري امبورطون دو ميتريزي هادشي. دونك كوم جي دي si vous avez des questions بعد هاد لا فيديو نيزيتي با. الله يرضي عليكم عندكم سميتو عندكم كلشي عندكم الفيسبوك ديالي الواتساب في لي جروب ديالنا كاملين نيزيتي با. Et bonne journée tout le monde et à la prochaine, Inch'Allah, bientôt.